Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorar muntu kessú noiya hotá loiyóre házir óiyi. Ziyán niki añára onora Rohingya koume goillé yían munaseb noór, yían añára onorar uggúa murubbi ye añáráre icára gorí diyé, añáráttu cúde dua gorón baki. Te añáráttu e talim ailé hotár mazé, matonor mazé honó faida nái. Mogor ziín niki ítarar decór manúic asé, midiya ókkol asé, ítarattú sogór córom nái, fordaiyó nái, háiyaiyó nái, nadanor nan, ítara faribóu. Tóile añára nogoijjúm, añára nogoríyoré, añára ekkaná goríyoré agottú murubbi sábor hotágin fúni sai. Tóile mor bái, ain diyan ekkán mouzur uore dase hotágin hoó zaibou. Onora hámica zendilla gour goríyore fúniyore age boçór, endilla yó fúniyore dilot kúalaiyore mumikká age boçíba buli acá goró mor. Tóile mor bái, ain Bangladecór hálot, Bangladecór situation bodoli zargói. Tóile añára zeddúr Bangladecór mazé refugee así, yá baár decór mazé así, honó uggúa maiya morot, honó uggúa báiyain bóinain de, añára Bangladecór siyasotor mazé aá nogoijjúm, galoré nokúliyum. Kiyólla Bangladecór híin añárar báiyain. Ítarar decór hálotor babote, ítarar decór fozator babote, ítarar decór fathir babote, añára galoré nokúliyum, mor báiyain, meherbani goríyore. Toh Bangladecór mazé becá beci gom manúic ó asé, hóraf manúic ó asé. Añára beci gom manúic asé de híbar hotá dóriyore honó fathi nogoijjúm, honó fathi uzu noóiyum, honó gal nokúliyum. Hóraf manúic asé de híbar hotá dóriyore yó añára Bangladecór situationor babote, hálotor babotor mazé honó uggúa fathir uzu hotá nohoiyum. Dase ki nam hoó, honó hoda há de na, añára dase gal kúliyore hotá nohoiyum. Hás gorí Bangladecór honó báiyain dase ki nam hoó, honó zagat hoijja fozat óiye, honó zagat tíyaiyé boiccé, añára híyot zaiyóre notíyaiyum. Onora hotágin buzí faro né hoó zani? Ó mor Rohingya báiyain bóinain, fura duniyar kunar mazé asó de beggúnore hoómot de mor báiyain. Bangladecór dase báiyain, honó zagar mazé sair zon, fañs zon, dui zon, tin zon, 10 zon, 50 zon tíyaiyé. Tará honó hotá hoór, tarár decór babote, tarár hókumotor babote, tará honó kera siyasi hotá hoór, ze honó hotá hoór, añára híyot zaiyóre noódda tíyaiyum. Tók de honó fathir uzu hotá hoiyum, folana gom, folana hóraf, tók de héen hoiyum, tók de oinno honó kera awaz diyum. Bangladecór báiyain zodi honó zagat tíyaiyé dóile, asé dóile añára híyot noódda zaiyum. Hotá buijjó né ze onora? Eé, tohón tola buli nizor foran zodi basaitó mone hoó dóile, nizor izzot basaitó mone hoó dóile, nizor koumor hál haliyótore dase ki nam hoó, basai rakító mone hoó dóile, añára Bangladecór ziyán ekkán hálot faida óiye, e hálotor babote añára aá nogoríyum, gal nokúliyum. Honó fathiré dase ki nam hoó, saport nogoijjúm. Añárar héçe honó hók asé né? Fathi saport goríbolla añárar hók asé né? Bangladecór siyasotor mazé añára gal kúlibolla añárar honó hók asé né? Bangladecór báiyain honó mikká boiccé, honó mikká miting gorér, honó hotá hoór, héçe zai añára fúnibolla, híyot zai boibolla añárar honó hók asé né báiyain? Abodon in siyasot buzí fara foribó, siyasot buzí fara foribó. Kolej no táile nolej táka foribó. Añára beggúne bou fuain siní, thiañ foicá siní, gór bari beggún siní, cónsari óte, eé? Iín kiyólla no buzítam? Bangladecór uore añárar honó hók nái, añára Bangladecór meheman gorba hísabe, añára toitta híyot así de, añárar decór mosola hól óibolla buli añára híyot entezar gorí de. Tóile añárar decór mosola hól ónor fúañre fúañre añárar decót añára de aiccúm, añárar decór nam ki ze? Arkan. Eé, Arkanor añára Rohingya koum. Tóile añára Arkanor wosoli nosoli dase bacinda koum. Girós Arkanor añára. Tóile añára Bangladecór mazé refugee óiyi de kiyólla, añáráre haçi félaidde, mari félaidde, híyanolla buli furai di félaidde, híyanolla buli añárar foran basaibólla, essaitta híyan mazé añára tíyaiyí goi de. Boiccí de uddá no, híyan mazé ekkená gorí entezar gorí de. Toi entezar gorí de hé zagar mazé hé zagar de asé maincór, hé zagar hókumotor siyasotor mazé, honó hawasor mazé, honó fozator mazé, añára zaiyaré hañdar maron, añára zaiyaré gal maron, añára hañdor lon, e fozatore. Yián añárar ham ne ze, añára hínor laik ne ze. Abodon, abodon onoráre akéri ekkán kolimat onoráre hoó zar. Honó ekkán siyasi hotár mazé Bangladecór báiyain honó mikká boiccé híyot no zaiba. Honó mikká maramari óiye híyot no zaiba. Siyasi hotár mazé han no diba. E fathi o fathi hén hoi gal no kúliba. Meherbani goríyaré. Beci ijjotot táiba, beca beci faidat táiba. Gom ó no hoiba, hóraf ó no hoiba. Kiyólla gom ar de hóraf hí hí tar hé decor maincé, de asé hé decor hálot zane de. Tuñí ki zano? Gom ar de hóraf hoibálla. Hé, aññí gom hóraf hoibálla honó añáttu hók asé né? Honó hók nái. Añáttu honó fathir awaz dibálla hók asé né? Nái. Yián añár dec ó no, toi añár hín koum ó no. Añára musolman hísabe bái, innamal mu'minuna ikhwa. Añára musolman bái de, lekin tarár siyasotor mazé, tarár hókumotor mazé, tarár cábor mazé, tarár pablikor mazé, tarár decór mazé, añára á goron, añára suk don, añára nozor don, añára honó hotá awaz don, añárálla bili háram, háram, mana, mana, onorár fuzzíndore mana gorí do. WhatsApp or mazé, TikTok or mazé, YouTube or mazé, Facebook or mazé, Bangladecór babote á no goríballa biliyaré. Bangladecór pablikor babote, Bangladecór hókumotor babote, Bangladecór babote honó hotá á no goríba meherbani goríyaré. Á goijjó de óile filmiya golotot táiba. Ó mor holizar báiyain, onoráre mui ekkára akéri mesej dómor, mor mesej cán fúniyaré onorá muúmikká húciyarir sáte age boçíba biliyaré de asé ki nam hoó, acá gorómor. Tóile dusára nomboror mazé ehón Arkanor hálot beca beci andár. Mog Bormar terrorist ókkole larái goré fáñ fáñ goríyaré, de asé ki nam hoó, nizor koumoré gótti niyalai di félaiyé. Góror saman nin tará beggín nizar goi. Tóile fura di féler. Tóile manúic de asé ehón zore biziyaré, roide furiyaré, beca beci ocúkor mazé, musibotor mazé mubtala asé. Zetukkún baár decór de asé ki nam hoó, foicá ola báiyain ókkol asó, nizor koumolla biliyaré, nizor zobinolla biliyaré, onorá thiañ hín dháli félaiba biliyaré mui acá gorómor. Mor muhtaram báiyain, janor kurbani sára, malor kurbani sára, de asé dec no fa, dec no tákile koum basai no fare, din Islam baki rakí no fare. Onorá hotá hín gom gorí buzíba. Añáráre, añárar agor ulama ókkole, de asé ki nam hoó, danicwar ókkole hotá hín buzái no fare de kiyólla hoór né, ítara nizor mofad sára á no goré. Nizor de asé ki nam hoó, leidari sára, nizor thiañr bunda sára, nizor gorosi sára, ítara á no goré. Tinnán jinísoré sámne rakíba mor muhtaram báiyain, incáallah biiznillah duniyait ó kamiyab táiba, akératot ó kamiyab, akérator mazé ó kamiyab táiba. Nizor koumoré rakíbolla biliyaré, nizor táibolla bili ahámcá zobinor dorhar. Hé zobin híyanolla bili holla di féla foribó, thiañ hamaiya thiañ beggín di féla foribó. Hozorot Abu Bokor Siddik rodiyallahu taala anhu ttú nouwan adde 13wan cúnar duan accíl, beggín di félaiyé Mokka Córifor azadilla, Modina Córifor azadilla. Mon no buzó, Hozorot Hamzala rodiyallahu taala anhu noiya cádi óiyaré holla di félaiyé. De asé jonnotottú Allah tabarak wa taala de asé ki nam hoó, malaika di fethaiyaré gusoloré fura goijjé. Jonnotor hur ókkol aiyaré thanathaní gorér. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame hotá sáhaba keramor muúntu tozkera gorér. Toi hontolla bili mor muhtaram báiyain, eto boro dorojat, eto boro izzot, eto boro kamiyabi, iín ki loi hásil goijjé de? Nizor jan di félaiyé de hétolla Allar rastar mazé, Allalla biliyaré, nizor hamaiya thiañ di félaiyé de hétolla. Hozorot Abu Bokor Siddik rodiyallahu taala anhur hañsé Allah tabarak wa taala salam fathaiyé de. Tóile héntolla biliyaré, ó mor muhtaram báiyain, fura duniyair kuna kuna zetukkún foicá ola ókkol asó, Arkanor muúmin báiyain bóinain, beggúnoré hótom gorí féler Mog Bormar terrorist ókkole, felain di mari mariyaré, 1942 lóti aijja foijjonto ítara Mog Bormar terrorist ókkole añáráre añárar decótti keéngori hótom goríbo, tará felain híbar mazé asé. Añára hon felainor mazé así? Añárar nozoriya hondilla, añárar báfa hondilla, endilla né hono Mog beradar, Moge hókumot goijjé, Mogor fúañti tákiyum, Mogor bukot táka sára añára de asé Arkanot tái no faijjum, hono endilla né? Saiyó mor báiyain, aziya hono bicí roón gorí hono hotá hoó no zar, sukori homi giyé goi. Toi hé hísabe onoráre beca beci cúndor gorí de asé hotá hín hoó zar, Kuran hádisor rucnir uore. Onorá saiyó Mog beradar hén no hoibá, Mog sára añára Mogor bukot de asé tákiyaré no táki no faijjum hén no hoibá. Taa baze furan Moge no marer, noiya Moge marer, hotá híba no hoibá. Aduwullah, adu nobi alaihissalam, adu mumin, Allar ducmon, nobir ducmon, muminor ducmon, Rohingya koumor ducmon, Mog Bormar terrorist, iínoré de asé ki nam hoó, iín de asé bidecitta ókkol, báca ókkol, ei Mog Bormar terrorist ókkolóre sára sára kotol goríbolla biliyaré, Onora beggín toiyar óiba buli acá gorómor. Ó mor báiyain, jan dhálo, mal dhálo, nizor koumoré basailó, nizor woton, piyara woton Arkanoré basailó, din Islam kaim goró. Ó mor báiyain, fissá no zaiyó, zit fozit mumikká zo, ek thiañ di baade arek thiañ dibolla de asé kiram hoó, eé? Ek thiañ di baade 1000 thiañ dibolla kucíc goró, 1000 thiañ di baade 1 lak thiañ dibolla kucíc goró, nizor jan dibolla kucíc goró. Ze cobab ókkol begar ói zagói, e cobabor de asé, juwan ókkolor de asé kiram hoó, e de asé kiram hoó, koum de asé duniyattú fana ói zagói. Kiyólla? Juwan híbaye holla no dedde hétolla, juwan híbaye self defense no goredde hétolla. Ze koumor foicá ola bokil ói zagói, hé koum híba duniyattú fana ói zagói, hé koumor zobin hótom ói zagói, hé koumor din hótom ói zagói. Kiyólla? Foicá ola bokil, bokille hál antiya zurai no dedde hétolla. Ói de asé bokil foicá ola híte thiañ dháli no dedde hétolla, hál antiya zurai no dedde hétolla, koumoré training di fouji banaiyaré lorair mukabelar mazé toiyari gorí no dedde hétolla. E bokillar de asé kiram hoó koum duniyattú hótom ói fúrai zagói, zobin fúrai zagói, din fúrai zagói. Toi hóntolla buli mor muhtaram báiyain, tinnán cizoré muúntu rakíyaré, onora fóori jan mal dhálo, fóori jan mal dhálo. Tóile kiram hoó, ze koumor lidar buzdil, din Islam kissú no zane, Ingirasor fúnde fúnde duñre, Mog Borma terroristor tabbe gore, e tabbe goróiya, Ingirasor fúnde fúnde duñroiya, Kuran hádis no buzé de buzdil, e buzdil anari zodi lidar muúntu agoi mukoddima gorte óile, e lidaror de asé, e buzdil anari de asé kiram hoó, hítar koum anon fanon duniyattú fúrai zagói, hítar koumor zobin fúrai zagói, e koum hínottú din Islam hótom ói zagói. Toi hóntolla buli aré buzdil ókkolor ze manúic mukoddima gorér abi zabi, buzdil ókkol Islam no buzé, Kuran hádis no mane, héndilla buzdil maincór hotá no dóriba, onora meherbani goríyaré. Ó cobab báiyain, jan dibolla toiyar ó, mal dibolla toiyar ó, foicá ola ókkol, tuañgor ókkol, onora bañdí bañdí no raikkó, koborot zaiba goi háilla furu, tuáñr cis bis híin loi, tuáñr fuzzí ende, tuáñr egana guccí, tuáñr dhon sompotti thiañ foicá híin loi, zenar adda kúlibo, nicár adda kúlibo, tohón tolla buli din táite añçó, sompotti táite baçó, foicá ola ókkol koumor, nizor zobinolla, nizor hókolla, nizor koumolla buliyaré, nizor de asé kiram hoó, din Islam kaim goríbolla buliyaré, onora jan mal dháli age baçíba buliyaré acá gorómor. Ar koumor juwan ókkoloré hoóide modde mor báiyain, gairotor mazé aiyó, hímmotor mazé aiyó, imanor mazé aiyó, ettefakor mazé aiyó, mor muhtaram báiyain. Zodi ettefakor mazé no aiyó dóile, imanor uore no aiyó dóile, akhlakor uore no aiyó dóile, hímmotor uore no aiyó dóile, Mog Borma terrorist ókkolor zindigi bór de dotole haça hálot tákiyaré, onora anon fanon hótom ói zaiba goi. Hóntolla buli koumor juwan ókkol, onora gairotot aiyó, hímmotor mazé aiyó, akhlakor mazé aiyó, imanor uore aiyó, mumikká age baçó. Tóile koumor zitara buzdil manúic, lidar ókkolor, din no buzó, Kuran no buzó, de asé Mog beradar maror, ó báiyain, hín no hoiyó, hín no hoiyó, muminor de asé kiram hoó, dilor mazé sénak no golaiyó, muminor dil no báingó, tuáñrar de asé Mog beradar honódin faribó né? Kafer hodin beradar faribó né? Ar kafer sára Mog Borma terroristor bukot táka sára tuáñra tái no faribá, kiyólla hoór? E golot hotá no hoiyó báiyain, koume atikka sáçai doriyaré tuáñrare loraiyaré zogora di felaibó. Mog sára Arkanot tái no faijjum hén no hoibá, Mog beradar no hoibá. Zodi Mog beradar hoódde óile, Mog sára tái no fariyum hén hoódde óile, Ruáingga koumor imandar mumin ókkole tuáñrare sáçaiyaré zogora di felaibó mor báiyain. Anari hotá hín no hoibá. Allaye Kuranot mana goijjé, kafer hoódiba tuáñr bái óit no fare. Kaferor fúañti ze tákibo hoó, híte yó kafer ói zagói. Tohón tolla buliyaré mor báiyain, de asé golot hotá no hoibá, golot awas no dibá. Toi de asé kiram hoó, koumoré bála hotá hoó, nize yó bála ham goró, nize yó jan mal dhálo, koumoré yó jan mal dhálibolla buliyaré torji do mor muhtaram báiyain. Jazakallah khair. Cúkuriya báiyain. Yián to murubbi sábe kessú hotá hoiyé de ín onora fúni faijjó. Toi aññí yó fúinni. Kessú hotá hoiyé de ére beci házar hotá hoiyé, mogor Bangladecór babote ziyán niki hotá hoiyé, yián cúndor hotá hoiyé ene, fúinte gom no lagileyó. Bangladecór midiya ókkole zendilla niki añára Ruáingga koumoré loiyóre kélaiya, añárattún endilla kélon accíl de murubbi sáb. Añárattún endilla kélon accíl de. Ítara zendilla gorí fare, añára endilla gorí fari en hoiyóre. Ene, tuñí hoiyó de yíanor mazé ekkán naingari siyasot loiyóre buzíto sailé, yían añára no gorí faillé, añára sofor gorí faillé, yían añárálla ekkána betor óibo de yían dahá giyé. Hái, cúkuriya báiyain, añára faillé honó ekkán e oboidó sorkar íbar babute hotábattá no hoiyúm. Kiyá? Ehón ekkán mesal di, añárar átot, át yián den át ók, baá át ók, façar tole. Añár koum zodi Bangladecór muhájer kemot zodi óile, añára façar tole óiyi, añárar át. Yíanolla bóli añára zodi íinor sombonde kessú no hoilé, no goillé, añára beétor óibo, yían dahá giyé. Hái cúkuriya báiyain, ar murubbi hísabe ar dui lombor mazé ziyán niki hotá hoiyé, Arkanor hálot din bodin hóraf. Yiántu to Bangladecór network sáf accíl de tolla, éçe hátgana hóbor faiyí, loi faijjí, hotábattára hoói faijjílam. Ehón ek fúça dó hotábattára hoói no farir, ar hóbora hóbore loi no farir. Toi yíanolla bóli Arkanor hálot bicí hóraf, ar becá bicí duk far zaga bazagar mazé. Zaga bazagar mazé eén duk fadde asé, hái no fari, loi no fari, ezzonore ezzone ar fuain aindor duk bordac gorí no fari, fuain aindor hanani bordac gorí no fari, nizore nize bic háiyore foran di félto saádde, endilla yó hóbor faa giyé. Ziyán niki Pokthú Muruni asé, Pokthú Muruni ekkán elakar mazé. Iín añálla bóli adde tuáñlla bóli óiye de. Ar kessúlla bóli no. Añára zodi, yián to murubbi hoiyé fán, Mog beradar, añárattu Mogor fúañti táa foribó, Mogor fúañti gúnza foribó, endilla hoódde hodún asé diya. Ei ítaralla bóli e mamlagán óiye. Pokthú Murunir mazé ziín niki duk far, iín úde e mamlalla bóli óiye. Busidongor mazé ziín niki duk far, e úde Mogor fúañti táker diya, Mogor loi milamici gorédde, 2025 mazé óil noil, baisa halas óbiya. Mogor fúañti táker de ítarattu. Toi, ítaralla bóli ehón añárar koume duk far. Ítara dúhalla bóli. Ítara eén hoóne burhá gaa diyai diyai Mogore modot goijjé de tolla bóli Pokthú Murunire dairek Korbala moidan banai féler Bormar hókumote. Honó mikká lorasora sára ódot hái, ódot muti, ódot agi, endilla gorí din haça forer. Toi honó ham horos zodi no tákile, thiañ foicá no tákile, gorib manúic zodi asé de, ine zodi honó mikká zodi duk danga gorí hái no faille, toi duk faibo no ni báiyain? Toi añára onora ziín niki baár decót así, endilla zaga bazaga mazé duk fadde, hái no faredde, loi no faredde, endilla endilla saiyóre, añára onora kessú male modot goríyore tarár foranore basaibálla kucíc gorí. Ke tarár akkololla bóli, tarár akkol hóraf óiye de yíanolla bóli, tará engori duk far. Toi yían ítarattú ehsas ói fare, ehsas óibo. Toi añára onora ziín niki duk far cúk far, iínore añára fottí ekzone ekkána saiyúm bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyore saiyé de yíanolla beci beci cúkuriya. Ar muntú noiya noiya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar cenelore subscribe.